Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini, wass n ttlata, 11 juillet 2023, akken ad d-nawi isallen ineggura i d-yeffɣen, ama di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ama di terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, bien sûr, iwumi nettak l'importance. Iḍelli ferḥen yimsebɣiyen, les supporters, imferrǧen, kul yiwen amek i sen-yeqqar, ferḥen imi i terbeḥ, surtout imi t'assurer le maintien, le maintien tura akkagi ur tɣelli ara, d waki i d aɣbel i yellan d ameqqran acḥal n ssmanat akini. Deg mi d-yewweḍ usleɣmay ajdid Buzidi, yewweḍ-d, yerra-d tilufa ɣer ubrid, yessaweḍ akkagi ɣef les matchs, azal n 10 les matchs, 10 temliliyin iɣur ibedd Buzidi, ur yexsir ara ula d yiwet, llant tid i terbeḥ la JSK, u llant tid i yexdem match nul. L'essentiel, tessaweḍ ar ubrid-is, ar le maintien. Kul yiwen amek i yettaprécier tura, imi ara teẓreḍ yiwen iruḥ complètement ad yeɣli, ad d-yeḥyu, ad d-yuɣal, bien sûr, ad s-tferḥeḍ, d lferḥ d ameqqran i d-yettilin. Ɣef wayakini, donc, ass-akini, ffɣen-d akkit les réactions, mbeɛd imi ifuk le match, Buzidi yewwi-d awal, Ɛacur Cellul diɣenni yewwi-d awal, nexdem-awen-id une synthèse n wayen i d-nnan zdat tɣamsa, une synthèse, kul yiwen yewwi-d akka gar 15 d 20 dqayeq. Ɛacur Cellul iṭulen s waṭas, yebda-d une déclaration, yexdem-d une déclaration préliminaire, umbeɛd steqsan-t ineɣmasen, anda i d-iǧaweb ɣef aṭas n temsal, la formation, neɣ le centre de formation, les recrutements, le siège de la JSK, aṭas n leḥwayeǧ ifi i d-yewwi, diɣenni Buzidi ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, iǧaweb-d akkit, ad wen-id-nawi l'essentiel, xedmeɣ-awen-id une synthèse, ma tebɣam, bien sûr, ad d-teslem i la synthèse akini. Uqbel aya, bien sûr, ad tt-id-nprésenter. Buzidi di tama-s yewwi-d awal, amek i yenneɛtab, aṭas n wid ur ẓran ara yenneɛtab, yenneɛtab mliḥ, mačči ḥaca imyuraren, ula d netta yenneɛtab, yessaweḍ yenna-d yeṭṭes di tkeṛṛust, di tiswiɛin yeqqim iḍ kamel ur yeṭṭis ara. Vraiment, akken i t-yekcem uɣbel s waṭas, yenna-k ssawḍeɣ même ṣṣeḥḥa-ines, imahat iger-itt en danger, en quelque sorte. Donc, yewwi-d awal, yessefhem-d d acu diɣenni i yebɣa, iqerḥ-it lḥal, iqerḥ-it yiwet n temsalt, anda xas akken yexdem lxedma tameqqrant, mačči abrid-agi, abrid iɛeddan, ticki d isleɣmayen nniḍen ssalayen-ten, ttaken-asen lqima, ttawin-ten, ɛerḍen-ten, ssersen abernus, et cetera, et cetera. Surtout ma d iberraniyen, wid yesɛan les passeports nniḍen, akken i t-id-yenna, ma d netta, akken yebɣu yexdem, ur rran ara ddehn-nsen, yenna-yak, mennaɣ-d ad ruḥeɣ ar ḥedd tudrin icebḥen, ad d-visitiɣ ula d nekkini, wa ččeɣ seksu dinna, yenna-d akken ur ixedmen ara bac ad t-id-ɛerḍen akkagi, ad s-xedmen, ad s-organizin lḥaǧa-yakini, yenna-d tura d netta s yiman-is ara iɛerḍen iman-is, wa ad iruḥ ɣer tmeɣriwin, wid, bien sûr, ara t-id-iɛerḍen à titre personnel, en quelque sorte, mačči dans le cadre imahat n la JSK. Yenna-d, yewwi-d awal, amek yefreḥ wid i d-yettemlili, mačči kan le public la JSK, public algérien en général, aṭas n wid i d-yettemlil, ttsellimen fell-as, ttenkurajin-t, qqaren-as awal lɛali. Nekk, personnellement, zgelli yessawel-iyi-d yiwen di Lezzayer Tamaneɣt, yenna-d ma tesɛiḍ numru n Mass Buzidi, bɣiɣ ad s-ssiwleɣ, ad sellmeɣ fell-as. Nniɣ-as malheureusement ur tesɛiɣ ara numru-agi-ines. Donc, aṭas n wid yebɣan ad as-id-ssiwlen, ad s-id-uqmen, voilà, yexdem lxedma lɛali, surtout le public n la JSK. Donc, ad d-nslet, uqbel aya, ad d-nslet uqbel ad nuɣal ar Buzidi, xedmeɣ-awen-id une vidéo, teslam-as-id, ad d-nsel i Ɛacur Cellul d acu i d-yenna. Ɛacur Cellul yenna-d ilaq ad nili, ad d-nini lḥemdullah salamat. Tagi d tamezwarut, yenna-d ilaq ad d-nini lḥemdullah salamat. Surfet-iyi kan ad d-vérifiɣ le son, ad d-vérifiɣ, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Surfet-iyi dqiqa kan, ad d-uɣaleɣ ad d-vérifiɣ akkit kra n tlufa sur le plan technique, ad nuɣal ad nsel i Cellul, umbeɛd ad nsel i Buzidi, umbeɛd ad wen-id-awiɣ kra isallen i d-ḥawceɣ sya u sya. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, inwet-iyi-d, nekk ar lǧiha-w, y a pas de problème, normalement, le son, mais quand même, llan kra keččmen-d, qqaren-d le son diri-t, neɣ yesɛa kra. Xeẓrut ar tama-nwen, ma yella kra, xedmut-tt-id di le Top Chat, inwet-iyi-d ma yella kra n weɣbel ɣef wayen yeɛnan le son. Donc, ad uɣaleɣ ar Cellul, Ɛacur Cellul, aselway n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, yenna-d belli ad d-nini kan lḥemdullah ssalamat, donc, la JSK, grâce à tout le monde, yenna-d tout le monde, c'est-à-dire wid akk yettekkin i terbaɛt la JSK, u berra-ines, wid i tt-yettɛawanen, surtout les supporters, yenna-d nessaweḍ akka la JSK nṣubi-tt. Donc, tura yenna-d ar zdat, bien sûr, ad nexdem lmeǧhud-nneɣ, ad nvaloriser qbel les jeunes i nesɛa. Tis snat, tella la cellule de recrutement ara d-yawin imyuraren ilaqen, yenna-d ad d-nawi la qualité, mačči la quantité, yenna-d ad d-nawi imyuraren ara d-yawin kra d ajdid, mačči ad d-iruḥ ad yettwaxelleṣ mliḥ, meɛna ur wamit ara. Yenna-d ayen yeɛnan Buzidi, yenna-d netta yexdem la mission-ines, il a accompli, yenna-d, akken teẓram, on ne change pas une équipe qui gagne, lmeɛna-s ad yeqqim Buzidi, meɛna alamma hedren, ad hedren un peu plus, yenna-d ilaq ad nehder. Imi steqsan ineɣmasen ɣef le centre de formation, yenna-yas bien sûr, yella deg uqerray-nneɣ bac ad nexdem le projet-agi de centre de formation, yenna-d, meɛna kul tamsalt s lweqt-is. Yewwi-d awal ɣef le siège la JSK, akken teẓram le siège la JSK atan deg yiwen ugaṛaj di le, amek i s-qqaren, le fer à cheval, dakini i temdint n Tizi Uzzu. Gaṛaj, ad d-nini, les locaux i d-izgan, s lḥaqiqa, c'est un F5 neɣ un F6 i d-izgan seddaw yiwet n lbâtiment dihina, di la nouvelle ville. Yenna-d aql-aɣ i lmezwir n kra, la JSK tekra yiwet la villa à la dimension n terbaɛt la JSK, kra n une villa, ad tuɣal d tinna i d le siège n la JSK. Imi steqsan ɣef wayen d-itteddun, ayen yeɛnan imyuraren, la préparation, la saison i d-iteddun, yenna-d ad nexdem deux stages, un petit stage dakini di tmurt, u wayeḍ di berra tmurt. Yenna-d ayen akk ara d-yettilin, ara yeɛnun tarbaɛt n la JSK, ad yettɛedday le canal du club, la page Facebook d ay yesɛan pour le moment, la chaîne YouTube teḥbes, acḥal ayagi nwala teḥbes, donc il n'est pas exploité. Yenna-d ayen akk ara nexdem ad yettɛedday di le canal officiel du club, lmeɛna-s la page Facebook i tesɛa. Yenna-d, bien sûr, il y aura des libérations, imyuraren ur d-yefkan ara ayen lɛali i la JSK imi t-id-wwin, ad sen-serrḥen, c'est normal. Yenna-d ur ttwaxlaṣen ara, ad ttɣiman pour rien. Yenna-d ad d-tili gar-aneɣ ccher, ad tfak l'audit financier et administratif, umbeɛd ad d-yili un organigramme ajdid, tarbaɛt la JSK. Yenna-d tura la gestion, mačči am la gestion n zik, une vraie gestion d'entreprise. Alors, ma tebɣam ad as-id-nsel i Ɛacur Cellul d acu i d-yenna akkit, xedmeɣ-d une synthèse bac kan ur, xaṭer ɣezzif l'intervention-ines, tella, nniɣ-awen, une déclaration préliminaire, yessetbeɛ-d umbeɛd des questions-réponses akked ineɣmasen. Donc, ma tebɣam ad as-id-nsel i Ɛacur Cellul d acu i d-yenna di la conférence de presse akini, le point de presse, mbeɛd mi tfuk temlilit gar, voilà, gar, amek i s-qqaren, gar Magra akked JSK, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. Ad s-id-nsel i Ɛacur Cellul d acu i d-yenna, l'essentiel n wayen i d-yenna, aslewt-as-id. Ad d-nini mebruk, non. Aujourd'hui, ad d-nini lḥemdullah salamat. On est sorti du coma. On a sorti la tête de l'eau. Et lḥemdullah, c'est grâce à tout le monde, c'est grâce aux supporters, c'est grâce aux dirigeants, c'est grâce à tous les gens qui ont cru en nous. Comme vous le savez très bien, dans ce monde, on ne peut pas plaire à tout le monde. Mais on a des ambitions, lḥemdullah, on a réussi dans notre tâche. Ce qu'on doit faire, on doit préserver l'ossature. On va valoriser les jeunes qu'on a. Et on va faire un recrutement qui a déjà commencé avec les cellules de recrutement de qualité, pas de quantité. On ne va pas se retrouver dans le même problème de, comment dirais-je, de recruter 16 joueurs, comme je l'ai dit à maintes reprises, d'avoir un joueur pour qu'il reste au banc de touche avec un salaire faramineux, il ne donne rien au club. Ça, il est hors de question. Mais aujourd'hui, si on ramène un joueur avec un salaire important, c'est pour qu'il donne des résultats à ce club. Pour monsieur Bouzidi, il a accompli sa mission. Donc, on ne change pas une équipe qui gagne, mais on doit se revoir, structurer et avoir des objectifs. Dans ma déclaration que bien sûr qu'il y aura un centre de formation. C'est maintenant, déjà on a commencé à travailler. Maintenant, c'est maintenant qu'il nous reste encore, c'est-à-dire le grand chantier, c'est à partir d'aujourd'hui. Bien sûr qu'on va faire un centre de formation. Il faut quand même donner la chance à nos jeunes, à les pépites qu'on a sur place. À la source. Quand on a des jeunes qui sont de qualité, on vient de voir qu'il y a un Boukarou qui a des qualités. Avant-hier, j'ai vu le match des espoirs. Il y a quatre ou cinq jeunes qui sont formidables. Et dans ce comportement, comment dirais-je, dans ce département sportif, c'est pas moi qui, il y a une direction, il y a, comment dirais-je, la direction sportive, c'est elle qui va être chargée de faire ce travail. Amek akken i qqaren, il y a un proverbe s taɛrabt, berẓani yetbeɛ ṣṣuf. Faut prendre le temps qu'il faut. On a pensé à ce siège. Déjà, le siège, il va être bientôt dans une semaine ou deux. Il y a un nouveau siège. On a fait, comment dirais-je, on a loué une villa qui correspond